Halo guys, selamat datang di channel Fernando Official. Kali ini gua mau memberi sebuah tutorial karena ini pertama kali saya buat video tutorial melalui Windows. Entah bagaimana bentuk gambarnya, saya nggak tahu, dan kita coba saja. Semoga sukses dan berjalan dengan baik. Tutorial kali ini tutorial yang sangat singkat dan cepat ya, yaitu tutorial bagaimana cara mengetahui spesifikasi Windows melalui sistem. Oke cuk, melalui sistem. Tapi sebelum itu jangan lupa like video ini dan subscribe juga channel saya ya, dan jangan lupa di share ke teman-temanmu jika menurut kalian bermanfaat. Oke, langsung ke videonya. Langkah pertama, kamu buka Windows Run atau ya Windows Run dengan cara tekan Windows R. Run dialog. Type the name of a program. Fold land. Sudah seperti tampilannya seperti ini, bisa didengar. Land. Dia ada tempat untuk mengetik. Kita hapus semuanya dan kita ketikkan D X D I A G, lalu OK button to activate. klik Space. OK, tekan Desktop spasi. folder view list view. Op Studio 14 of 16. To move the items, use the arrow keys. To edit the selected item, press F. Start button to type your task view. Taskbar. Ditunggu, Address edit. Notification chevron. Show. Desktop folder view list view. Op Studio. tunggu dulu. Ops 25.0.864-bit Windows profile. Untitled scenes. Studio mode checkbox not checked. To check press. Saya Set. salah tekan, Exit. sorry. List box not checked. Check. Settings button. Studio mode check. Stop recording checkbox checked. To clear checkmark press spacebar. Windows space. Kita Studio mode check. Settings button. Studio mode checkbox not checked. To check press spacebar. Alt space. Context. Move M. Size. Minimize. Maximize. Minimize. N. Enter. Leaving menus. DirectX diagnostic tool dialog. This tool reports detailed information about the DirectX components and drivers installed on your system. If you know what area is causing the problem, click the appropriate system tab. To switch pages, press help button. To next page button. To activate, press spacebar. Alt plus N. Save all information. Button. To activate, press spacebar. Alt plus N. Nah, tinggal ditekan spasi, save all information. Space, collecting information. Dialog. X. Cancel button. To activate, press spacebar. 10%. Cancel. Tunggu sampai dia selesai. Sorry, tadi salah tekan. Oke. Belum selesai sepertinya. 72%, 100%. Save all information. Button to activate. Sudah selesai. Dia mengumpulkan stay with type combo box text file star.txt toolbar iFold save button to activate press spacebar alt plus data S. Informasi ya. Dia dikumpulin semua data informasinya. Terus Cancel di button sini to cancel. save button to activate press spacebar alt plus S. Tinggal di tekan spasi. System information check for WHQL digital signature checkbox not checked. To check press exit button to activate alt plus save all information. Button to exit button to activate press spacebar alt plus X. Tekan tab, di sini ada exit. Tekan spasi. Desktop folder view list view. Op Studio 14 of 17. To move the items, use the arrow keys. To edit the selected item, press F2. Sekarang kita ketik aja di desktop huruf D. dxdiag.txt 17 of 17. dxdiag namanya. Kita enter. dxdiag.txt notepad edit type in text. Lalu tekan System panel information. bawah. Time of this report. Nah, machine name. sini Machine ada ID. machine Machine name. Laptop ID. SD2JR775. Mesin ID. Ada telepon lagi. Kita cuekan aja dulu. Machine ID. Left brace mesin FD7 ID, operating system. Windows 10 home single system. language 64-bit input language. English regional setting. English. Language. System manufacturer. HP. System manufacturer. System model. HP laptop 14 Sistem, SD BIOS F.53 inilah type. Levy. Laptop saya. Processor Ini AMD isinya memory 49 available. Ini OS page isinya, 5 2850 MB used. 1831 MB available. laptop sederhana ya. Oke. Terima kasih. Terima kasih yang udah menyaksikan video ini. Alt F4 desktop folder view list Jangan view. lupa sekali lagi like video ini dan To move the subscribe items, juga use the channel arrow keys. To saya edit the selected item, press F2. dengan channel seadanya. Oke, terima kasih. Dan waktu ini kita jumpa lagi. 25.0.864-bit with stop recording checkbox check. To clear Waktu ini checkbox, kita press jumpa lagi spacebar. di video berikutnya. Shoot lanjut.